أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб тема ккола нужедасан байбихьулеб бугеб, лъида гьаб лъугӀизе бугеб абун Аллагьасда гурони лъалареб, гьелъул цӀар щибин абунани, темаялъул гьеб ккола хъизан гӀуцӀиялъул адаб исламияб диналда жаниб. Жакъасеб къуялъ нилъ гьелде цӀакъ хӀажаталу, щайин абунани, хъизамазул гӀуцӀи гьечӀунани щулияб куцалъ, тухумазул гӀуцӀи букӀуларо, тухумазул гӀуцӀи гьечӀунани, русдал гӀуцӀи букӀуларо, русдал гӀуцӀи гьечӀунани, районалъул гӀуцӀи букӀуларо, районазул гӀуцӀи гьечӀунани, Дагъистаналъулги гӀуцӀи букӀуларо. ГӀуцӀи гьечӀеб жо ккола биххараб жо, бищун кӀудияб роль кьулеб жо общество данде бачиялъе гьеб ккола хъизан. Гьеб жакъа къуялъ нилъ гьеб баян гьабиялде хӀажаталугел, нилъеда лъазе букӀизе исламалъ кин рухъ цӀунулеб, кин чӀужугӀадан хира гьаюрай, исламалде цинги рачӀизегӀан кин рукӀарал, исламалде рачӀун хадур кин лъугьарал, нилъеда лъазе букӀизе кинаб эркенлъи, хӀурият чӀужугӀадамалъе кьураб абун исламалъ. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى, жинца нуж рижанила Адам гӀалайгьиссаламасдасанги ХӀавадасанги, وجعلناكم شعوبا وقبائل, жинца нужила тухумал, кьибилал гьаруна щиб гьабизе, цоцалъ чӀухӀдаризе гуро, гӀамал кӀудулъи бихьизабизе гуро, لتعارفوا, нужеца цоцадехун лъай-хъвай гьабизе. إن أكرمكم عند الله أتقاكم, ай нужерила Аллагьасда аскӀов бищунго тӀадегӀанав гьев, бищунго Аллагьасдасан хӀинкъарав. Гьеб тагӀаруф, лъай-хъвай гьаби, цоцадехун бухьен, гьеб бу исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо. Ва исламияб диналъ хӀакъикъаталда чӀужугӀадан хираги гьаюна, авалалдасаго тӀукӀа чи тӀадегӀан гьаричӀеб куцалда. Мисалалъе бусани, исламалда цебе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде нигӀматлъун витӀизегӀан цебе щиб хӀал букӀараб дуниялалъул рукъуб? ТӀуцебесеб гӀагарлъиялда гьуркьуб бухьен букӀичӀо. Жакъа къуялъ нилъеда нилъ рихьула доб жагьилияб заманаялде улеллъун, къуйдаса къуйде гӀагарлъиялда гьуркьуб гьуинлъиги тӀагӀанги бухьенги бахъун кколеб бихьиялъ. Гьединанго гӀагарлъиялда гьуркьуб щибгоцин цоцадехун кумек гьаби букӀичӀо. Жакъа нилъеда бихьулеб бу гӀагарлъиялда гьуркьуб кумек гьаби лъугӀулеб букӀи, дун гьитӀинаб махалъгицин тухумалда жанив мискинав рес гьечӀев чи вугони, яги эмен хварав ятим вугунани, тухумго бахъун балан дов чиясе мина. Гваял абун цӀарги лъун гьеб чӀехӀиязда лъала. Жакъа щиб бугеб, машинадаса груз чӀехьезе анкьу-микьу, ичӀго-анцӀу цементалъул къандалъул бугонигицин, вере, таджикалахӀе, вере, вьетнамцалахӀе, гурищха? Гьелъ ине буго къуйдаса къуйде доб гӀагарлъиялда гьуркьуб бугеб цоцадехун кумекги. Гьединанго жагьилияб заманаялъ гӀадамазда гьуркьуб тӀибитӀараб букӀана цоцадаса барщари, жакъасеб къуялъ нилъеда гӀемерисел барщулел рихьула, хасго эмен, вас, вац, гурищха, гӀагарлъи, чангиялу цоцада кӀалъачӀого хваралгицин, ракӀ хъублъи, ракӀ чӀегӀерлъи. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ХӀежатул вадагӀалда жинца абураб халагӀатаб хутӀба бу ва жинца абурабги ккола жинцел жагьилиял гӀадатал, жинцайила рукъулел ругила гьаб жиндир хӀатӀида гъоркь лъугьулел ругин абун. Щегурелъидал, жиндалъан цо къуялъ жиндир умматалдасан чи рачӀизе рукӀи, доб жанаваралъ жиндир чан ракьулъ букъараб, бахчараб ракьги нахъе абун бахъулев киниги баркан, долго гӀадатал цӀияризе. Гурищха? Гьелъ нилъеда бихьулеб бу, хӀикъдги бусурбабазда гьоркьоб цӀикӀкӀулеб букӀи, жакъа къуялъ цоцадехун руссарал гӀарабазул хӀукуматал рихьиларо бусурбабазул, жакъа къуялъ цоцадехун руссарал ракӀ-ракӀалъ ругел гӀуцӀалаби рихьиларо, цоцадаса мугъ барал гуруго, диналъ нилъедасан батӀаябги тӀалаб гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде рещтӀизегӀан рахӀматлъун, «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин», Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсухъе, жинца мун гӀаламалъего рахӀматлъун витӀанин абун, цебехун букӀараб ккола цоцадехун рагъал, цоцадехун ццин бахъиял, нуеца халабе авсалги хазражалги, жодода ансарал абун хадубехун цӀар щвараб кӀиябго къабила 120 суналъ цоцалъ рагъарало, 120 суналъ. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде рахӀматлъун рещтӀиялъ, жал гьаруна цо букъараб кверлъун, жодое цӀарги щвана общий киназего цадахъ ансарал абун, Аллагьас Къуръаналда жаниб жодое рецц гӀемер гьабулев вугеб. Амма дин букӀичӀеб анани, рукӀинандай жал додин цолъараллъун, рукӀинандай жал Аллагьас Къуръаналда рехсараллъун, кидагоцин жал рукӀизе рукӀичӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, чӀужугӀадамалъе къимат исламияб диналъ гурони кьечӀо. ЧӀужугӀадамалъе тӀадегӀанлъиги исламияб диналъ гурони кьечӀо. ГӀадамазе эркенлъиги исламияб диналъ гурони кьечӀо. Дин ккола дуниялалъул рокъобги нилъ цинги хвасар гьарулел, ахираталъул рокъоб Аллагьасул гӀазабалдасаги нилъ хвасар гьарулел жо. Нилъ рилълъине ругӀаб сагӀат исламияб дин ракьалде рещтӀизегӀан, гьединго рещтӀун хадубгицин батӀалъи гьечӀо, цогидал диназул гӀадамазда аскӀоб чӀужугӀадан кинай гӀадан йикӀарай. ЧӀужугӀадан гьей ккола цониги бихьинчи гьечӀо, чӀужугӀаданалъул угьрисан вачӀарав гурев. Анбиял-русулал рукӀа, вализаби, шайихзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, бокьарал рукӀизе те, кинасего Аллагьас лъураб низам буго, эбелалъул угьриб гьоркьохъеб къадар 9 моцӀалъ вукӀи гурищха? Гьанже нилъ балайла гьей гӀаданалъул кинаб къимат букӀараб цогидал диназда аскӀоб. Мисалалъе босани, греказда аскӀоб. ЧӀужугӀадан жиххал гьабуланила, цо къайцӀалъун, щибгоха къиматго гьечӀеб. Жий йикӀанила базаралда йичулей-юсулей гӀадан, щибго жиндихъ ихтиярго гьечӀеб. Гьундусал, Индиялъул халкъалда жаниб, чӀужугӀадамалдасан гъоз абуланила, хӀакъикъаталда хвелги, жужахӀги, загьруги, бурухьги, цӀаги, гьелдасаги квешай йигин чӀужугӀаданин абун. Гьедин абуланила гъоз. ЧӀужугӀадамалъе щибгоцин хӀакъги букӀичӀеб гьиндусазда аскӀоб, Индиялъул халкъалда аскӀоб. Щибгоцин. Жий йикӀарай хӀакъикъаталда рус хведал, русасда цадахъ юхӀулейги йикӀарайго жий. Амма цинги ал-игърикъийин абунанила, цинги гьел русанани, жодоца абулеб букӀаралдасан ккола, чӀужугӀадан йигила цо загьруяб гъветӀ гӀадинасеб жо. Цинги афинал ккола нилъер, цинги церехун рехсарал, гьал чиял ккола гъозда аскӀого ругел цоги къавм. Гъоз грекал, гъоз абуланила щибилавун, чӀужугӀадан йигила загьрудал гъветӀ. Жодоца абуланила гьей йигила чуруклъи шайтӀадул гӀамалалдасан. Жинца букьараб къайцӀ гӀадин жий йичулей. Амма румаз, римляназ щиб чӀужугӀаданалъе абулеб букӀараб? Гъоз абуланила, гьей йигила щибго рухӀго ячӀей гӀадан, абуланила гъоз. Жодоца гъоз лъие кьулел гӀазабасан кколан, бухӀараб нах тӀуланила чӀужугӀадамалде тӀаде, чуяза хадуй гъой яхъархъуланила хвезегӀан, жодорго цо наслу цебене цо кӀиго чӀужугӀаданги ккун, хутӀанщинал руччаби рукӀанила жодор берзукь инжиталлъун, гьединанго хӀакъираллъун, щибго къимат гьечӀелъун. Ягьудиязда аскӀов щивилавнани, ягьудияз гьей нагӀаналъун рикӀкӀуланила, чуруклъилъунги гьей рикӀкӀуланила, хӀакъикъаталда жий йикӀанила щибго къимат гьечӀей гӀаданлъун. Амма китайцал абунани, китайцаз абуланила, гьей йигила чӀужугӀаданлъинила, жинца талихӀ чурулей, щибго жиндасан чиясе пайда гьечӀей. Ва жодоцаги гьей юкъуланила русгун цадахъ хведал чӀаго. Гъов рус хведал, хӀакъикъаталда жиндие щибго бутӀаги гъолъие кьулеб букӀичӀеб буго. Амма христианазда аскӀоб щиб хӀал букӀараб абунани, нуецаго халабе. Англиялъул парламенталъ чӀезабураб буго Генри Самин абун султӀаялда жив вукӀараб заманаялъ, гьев вукӀун вуго 1509 абилеб миладиялдаса 1525 абилеб миладиялде щвезегӀан, гъоцинги парламентги бакӀарун, жинца чӀезабуралдасан ккола, чӀужугӀадан жий йикӀунгутӀи бугила Инжилалда квер хъвадулелъун, гьейила нажасаб жо бугин абун, чурукаб жо гьей гӀадинасеб. Гьединанго цебехунги жодоца чӀужугӀадамалъе гьарулел рукӀарал сифатасан ккола, инсанищила гьев, яги инсан гуреб жуйищила гьей чӀужугӀадан, рухӀ бугейищила, гьечӀейищила, гӀажаибал жодоца гьелда тӀад рижизарулел жо рукӀарало. Жалго гӀарабаз щиб абула? Жалго гӀарабаз. Нилъ рилълъина гӀарабазул нилъеца бициз. Жалго гӀарабаз хӀакъикъаталда жодоца гьабураб лъимер яс гӀадан гьаюнани, жал рукӀаралу кутакалдасан цинги барщун, пашманлъи загьир гьабун, чӀаго жодоца гъой юкъун, чанги чӀаго рукъулел рукӀаралугъал, цо кӀиго жодоца нахъеги тун. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасанги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва иза бушшира ахӀадугьум бил унса, гъозул цуясда руххел бицидал яс гьаюнин абун. Залла важгьугьу мусваддан, гъосул гьумер жиб кьер хисуланила. Ва гьува казимун, ургъалил цӀунха. Ятавара минал къавми мин суи ма бушшира бигьи, гъосда бицараб квешаб руххалица гъозда ккувухъе гӀадамасагъо вахчуланила. Аюмсикугьу гӀала гьавнин, яги чӀвачӀугойищ гъой телей, ам ядуссугьу фит-тураби, яги ракьулъищ гъой чӀаго юкъиле абун, ала саа ма яхӀкумун, Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго, гьез цинги гьабулеб жуялъул, хӀукмуялъулго квешлъигойин абун. ХӀакъикъаталда гъодинан гӀарабазда жаниги букӀараб буго. Жал рукӀаралу жодоца яс гьаюнани гъой гъуялъуе рехуле чӀаго. ХӀакъикъаталда жодоца гьарулел рукӀарал гӀазабал чӀужугӀадамалъе бицанани, исламияб дин бачӀизегӀан цебе гӀарабаз батӀалъи гьечӀо, гӀарабал гурез батӀалъи гьечӀо, хӀакъикъаталда хварав чиясулгицин ракӀ гӀудилеб хӀал букӀул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо-цояз абулеб жо, исламияб диналъ чӀужугӀадамалъе хӀурият кьоларо, исламияб дин бецӀал гӀадатал буго, исламияб дин пулана-пулана буго, исламияб дин гъолъие къиммат кьезе кканани цин лъазе ккола. Гурищха? Лъазе ккола. Исламияб диналда жаниб кинабго жо бу къутӀа сутӀун. Амма мекъса бичӀчӀи гьеб проблема Исламияб диналъул кколаро, гьеб ккола исламияб дин бичӀчӀичӀулъиялъул проблема. Мисалалъе босани, бихьинчиясе кӀиго бутӀайила, чӀужугӀадамалъе цо бутӀайилан востоковеда чӀвалеб гӀайибу. Нилъеда лъазе ккола, эмен хведал, рукъалъул иш вацасда тӀаде кколеблъи, цинги вацас жинца хъизамалъулги жаваб кьезе кколеблъи, минаги базе кколеблъи, нафакъаги балайзе кколеблъи, бахӀарай ячулейгуни долъие къайцӀаги босизе кколеблъи, гьелъ исламияб диналъ гъосда тӀад гьир цӀикӀкӀараб букӀиналъ гъосие цӀикӀкӀун кьуна. Амма чӀужугӀадан жинца минаги базе кколаро, нафакъаги кьезе кколаро, хъизамалъул иш захӀмалъиги баччуларо, баччулев чиги рукъов вугев вас бихьинчи вукӀула, гьелъ исламияб диналъ гъолъие гьабуна, «للذكر مثل حظ الأنثيين», Къуръаналда хъвавухъе бихьинчиясе кӀиго бутӀа, чӀужугӀадамалъе цо бутӀа. Гьаниб хӀакъикъаталда гьечӀо кинаб букӀаниги чӀужугӀадан къварид гьайи, яги чӀужугӀаданалъул хӀакъ хве. Яги босанани, чӀужугӀадамалъе дуе гьание улаго махӀрамияв къварагӀилан абунани, нуеца хал гьабе, жакъасел олигархазул, ресалда ругел гӀадамазул руччабазул охрана гурищ букӀулеб? Гурищха? Доб цинги деловитость букӀул, гӀарацги кьун ккурал. Исламияб диналъ абула, чӀужугӀадан загӀипай йикӀи хал гьабун, бокьараб маха тӀаде гъолда, цинги-ха гъолъул къатӀ хвезабулеб жо бачӀизе рес букӀи хал гьабун, гъой цӀунизе йикӀизе, гъолдан цадахъ балугълъиялде вахарав, гъолдасан зарал нахъ чӀвазе кӀолев чи вукӀище, щегурелъидал, гъой къабихӀги гьаюн, гъолда сверухъ ругелщинал бихьиназул бетӀер гӀодобе дваличӀого букӀиз гурищха? ХӀакъикъаталда, гьединан исламияб диналъ цо жо лъурама, диналъул балагьи мекъсайищ буго, битӀунищ буго, битӀун букӀинарищ? Бокьарасда лъала чӀужугӀадан жий йикӀи загӀипай бихьинчиясда данде ккун. Къурайшаз щиб абулебан? Къурайшазул заманаялъ цинги руччабазги гӀисинал лъималазги жодор гӀагарав чи хванани ирс босулароан. Ирс босизе кканани чи вукӀине кколаан рагъул майданалде вахъун бажарулев чи, гьечӀунани ирс кьолароан. Гьединанго чи хванани, хӀакъикъаталда гъов чиясул чӀужу вачӀизеги вачӀун цояс тӀаде жуги рехун жиндиего ячун улан, щибгоцин гъолда цӀехечӀого бакьинищ гъолъие ине бакьинарищин абун. Гьеб куцалъ инжит гьаюлей йикӀана гӀадан исламияб дин бачӀизегӀан цебе. Амма исламияб дин бачӀун хадуб щибха ккараб? تحرير المرأة, чӀужугӀадан эркен гьайи. Эркен гьайиялъул магӀна кьоларо чӀужугӀадан йиччанги тун гьага-гьагал жал гьаризе тӀаме абураб магӀна. Гурищха? ХӀурияталъеги гӀурхъи букӀул. Мисалалъе бусан, свобода илегамун цуяв. Гурищха, свобода илегам. Гьаб русулъа вехе-хеде вилълъулев вуго гӀицӀго, свобода ккелищха? Кколарелъидалха, бокьараб жоялъе гӀурхъи букӀизе ккола. Гьелъ абула умумуз, гӀемер кванани гьуцӀуги кьугӀлъулин абун. Гъоб свободаги гӀурхъулъа арамаха гъобги кьугӀлъула. ГӀурхъи букӀула жиб-жиб жоялъул. Свобода буго инсанасул къартӀги, инсанасул честги, инсанасул яхӀ-намусги, инсанасул гӀаданлъиги хвезабичӀебгӀан заманаялъ. Гурищха? Амма хвезабурабгӀан заманаялъ гъов свобода кколаро. Свобода бугинги абун цуяс вачӀун, машгит бакьул цӀабай свобода ккелищ? Яги клуб бакьул цӀабай свобода ккелищ? Кколарелъидал, свободаялъеги гӀурхъалаби рукӀула, гьеб нилъеда лъазе ккола. Кида гъоб гӀурхъи букӀулареб? ГӀурхъи букӀуларо чи напсалъул асирлъуде лъугьараб заманаялъ, напсалъул лагълъуде лъугьараб заманаялъ, цинги досие сундулго батӀалъи букӀуларо. Нилъеда бихьула мехдизеги мехдун русу бакьулъе кӀващулел чанги чи, гурищха? Нилъеда рихьула русу бакьул хӀажат тӀурадулел чанги чи мехдун, яги анаша бухӀун гьага-гьагал жал гьарулел. Гьев чи ккула напсалъул асирлъуде лъугьарав чи, гъов чиясда щиб жо свобода, щиб гъолъул рухъи, кин вукӀине ккулев, щиб куцалъ вукӀине ккулев, кин Аллагьас инсан вижун вугев, кин инсанев Аллагьасе мутӀигӀавлъун вукӀизе ккулев, гъол жал гъов чиясда лъалар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна МухӀаммад Бусирияс: «فاصرف هواها», дуцайила напсалъул чурхул лаззат, гьава лъикӀаб рахъалде буссизабе, «فاصرف هواها، وحاذر أن توليه», мун цӀуне гьелъуда тӀад кверщел батиялдасан, «إن الهوى», шагьватал, лаззатал, ихтилат-кепал, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي», кверщел батун хадубила чиясда тӀад, гьел чи я хвезавулила, чан гӀолохъанчи гӀадада хвечӀев, яги гӀайибалъукье, ругьубалъукье гъолъ чи ккезавулинаб. Гьелъ инсанасул напс гьеб ккула бешени гьве гӀадинасеб жо биччан танани, жиндие сундулго ургъел букӀулареб, жиндие щулеб лахӀзаталъул лаззаталъ гуруг. Гьелъ абураб ккула Инхоса ГӀали-хӀажиясги: лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи, лагъзал узден лъаниги узденлъун вахъуларо абун, гьебги кӀучезе рекъолар. Гьел тахӀрирул мара, исламияб диналда жаниб щиб хавураб? Исламияб диналда жаниб хӀакъикъаталда чӀужуялъе кьуна хӀукъукъал, церехун чӀужуялда жиб макьилъгицин рихьизе рес бевлел рукӀичӀ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нуеца халабе, Къуръаналда жаниб аят бу: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف», ай гьезие бугила, гурищха, «ولهن», гъозда тӀад бугеб гӀадин руссабазе кьезе хӀакъ, «بالمعروف», ай Аллагьасги аварагасги бихьизабураб лъикӀаб куцалда. Гьабги кутакаласан кӀвар ругеб аят бу, рачӀула руссаб, бицула кинабго доклад, чӀужуяс жиндие кьезе кколещинал хӀукъукъал. Гъосда абизе ккола лецу лист бегейин, цо дубехун цоги хӀукъукъалги ругин. Гурищха? Гьеб чи балайзе ккола кӀиябго бералдалъ. Цояв лъугьана дие бицизе чӀужуялъила хӀакъ кьулев гьечӀила, гьабила, добила, гъобила, гъов цоявилан. Нижго нижедаго абулев, ле, бихьинчи, дуца щиб хӀакъ кьулев бугеб, гъосдаги лъидал хӀакъал ругел кьезе ругелха. Гьелъ бегьуларо чи вукӀине жиндие чӀужуялъ кьулел хӀукъукъал лъан, кьезе кколел хӀукъукъал лъан, амма жиндица кьезе кколел кӀучун. Жиндица кьезе кколел кӀучараб маха гъолдаги кӀучула гъол хӀукъукъал. Жакъасеб къоялъ нуеца халабе, чанги чи вуго жиндир лъималазе жинца кебек кьулареб, кьезе кканани гъов милициялдаги ахӀун, судебный куцалъ чӀезеги гьабун, алименталги тӀалъун бахъизе кколеб. Гурищха? Гьебги цо проблема гьечӀи. Алименталха. Амма хӀайван, нилъеда животный миралда бихьула кинаб гъолъул букӀулеб, цинги кинаб гъолъул букӀулеб, жиндир тӀанчӀаздехун рукьиги гьимматги, жиги-жуги гьадал тӀанчӀазе зарал бачӀулеб бугони, жиб хвезегӀан тӀаде бачӀулеб заралалде дандеги чӀулеб. Гурищха? Инсан бегьилищ гьедин вукӀизе? Бегьуларелъидал, гьелъ инсанасда лъазе ккола жив щивинаб. Цоги исламияб диналъ чӀужугӀадамалъе кьураб хӀуррият ккола ислам бачӀидал: «وعاشروهن بالمعروف», нужеца гъоздехун жура-хъурай гьарейила лъикӀалдалъун, берцинаб рагӀи абун, нафакъа кьун, гьединанго гъозе сурдур ручӀулеб рукъ кьун. Цинги чангиял рукӀула жодоца рачула руччаби, рачула руччаби, рачула руччаби, цуниги гьелъе минаги букӀуларо, киналго квартира бахъги рукӀула. Гурищха? Ав хванани гъой ккейини, зудуйищине пар бахъунуй? ЧӀужугӀадан жаниюссулеб бакӀ букӀиз ккеларищ, вацал? Ккеларищ букӀиз? Ккеларищха? Хасго жиндие наслу бугеб маха дол чи жани руссулеб бакӀ букӀизе ккеларищ? Гьелъ берцинаб рагӀиги, русас чӀужуялдехунги берцинаб рагӀи абулеб бугони, чӀужуялъ русасдехунги абулеб бугони, жиги-жуги чӀужу яккидал, о, бакъ бакканайин абулеб, рус ваккараб махаун, вай, дир рекӀел турутилан алъ гъосда абуна. Гурищха? Гьеб маха, гьеб букӀулаха, унгугуясеб семья. Гурищха? Цинги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан чӀужугӀадамалда жиндир рус гурев чи вихьизеги бегьуларо, русасда чӀужу гурейги йихьизе бегьуларо. Щегурелъидал хасго ватсапасан, интернеталасан асда берци-берцина ясал йихьулугуни, асулги къас ккула цогидазде, алда рихьулел ругунани, айги асдаса ичӀго нуха шагьват цӀикӀкӀарай гӀадаллъидайги, алъулги къас ккула цогидазде. Гьелъ магӀарухъ цуяй унев кӀиго лъимерги бугей гӀадан цогидасе русасе русги тун, дов тӀуцеве вукӀарасда аму дудасаги жиндие дов вукьулин абун. Гурищха? Гьелъ руслъади рукӀине ккола цоцахъ балагьун, цоцал радарал гурого, цоги радарал рихьуларедухъан, бичӀчӀулев гури. Гьел ккола унгугоясе руслъади шаргӀалъул къануналда рекъун жал хьвадулел ругел, бичӀчӀулев гури. Верниха, парализовать гьавун чӀужугӀадан бусаде ккани русги вукӀулев, дов Красный площадалда солдат гӀадин аскӀов эхетун чӀун, хъарщи гӀадин рус кканани, чӀужуги йикӀулей аскӀов эхетун, щиб бакьинеб дир хириявинаб? Машаллагь, гьеб ккола унгугоясеб хъизан, ккеларищха? Гьеб хъизан биххуларо. Гьеб буго унгуго контактный сваркаялъ сварка абураб жо. Амма гӀучӀги бусун тенкезабураб бугунани, бащдаб седун, бащдаб седечӀого, жакъа нилъер хъизамал гӀадинан, исана гьабуна, цинги ха 40 хъизан, тӀасияб суналъ 40-ялъулго 38 биххана. Гурищха? Цинги гьелъ общество нахъе ккезавул, гьеб кӀучезе рекъоларо. Исламияб диналъ чӀужугӀадамалъе щиб кьураб? متعوهن على الموسع قدره. Ай, ресалда вуго чияс кьел ресалда рекъон, وعلى المقتر قدره, мискинас жиндир ресалда рекъон кьейла. Гурищха? ХъанкӀдизабугейла. ГӀемерги гъоза лъазе туге, гӀемер лъазе танани хири-хирияб жо тӀалаб гьабула, вообще-го гьечӀевлъунги хӀаге, щибго гьечӀевлъун вугунани гъозие мун гӀодовегӀан вихьула, цинги вакъа кӀвацарав гьав руссин абун щеде къварагӀун вугевилан гъолда цо къвел ккечӀо букӀиз гурищха? Рекъезавун бачиз ккула, рекъезабух. Гьебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Исламияб диналъ чӀужугӀадамалъе щиб кьураб? Исламияб диналъ абулеб бу: «ولا تضاروهن», нуеца гьезие зарал гьабугейила, «لتضيقوا عليهن», гъозие къайи гьабун. Цо-цояз нахъалъун, нахъалъун, нахъалъун дие джип бусизе къварагӀун буго, цинги ха лъабго анкьил бугеб. Лъабго анкьил щиб жо цӀехол батлъун нуеца московский номерал хал цо-цо блатноязул. Урищха? Гьебмаха чӀужу йикӀулев факъир, 100 бакӀаласа багьараб гурдеги ретӀун, асул лъабго анкьилалъул машин щвезегӀан. Бейлищ гьединан? Бевларелъидал, гьелъ руччабазе къайи гьабизеги бевлар. Амма хири-хириял тукабахъе рачун, шубаби русун, гъодин жалги хӀаге, гурищха? Гъодин жалги хӀаге. Нижее цуяс бицулев материнский капитал сабаблъунила, рукъ бихханила цуязул кин, асие машина буссие къварагӀунила, гъолъие шуба буссие къварагӀун. Цинги ха. Гьеб проблемаги бевлар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб ккола шагьваталъулги лаззаталъулги гамузаги рекӀун арамахалъ, цуял Марсалдехун руржун, цуял Юпитералдехун русун данчӀвазе рес ккечӀого хъизан миххи. Гурищ? Амма ракьалдасан хьвадулел ругони, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀигилан, Аллагьас гӀибадаталъе рижарал рукӀигилан, дуниялалъул рокъор чӀухӀдариялъе рижарал гьечӀолъигилан, гьеб бусурбанчиясда рекъоларебгилъиялъан, гьел чи данде гӀагарлъун гурони цоцадаса тӀоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб гӀемер-гӀемерал аятал руго хӀакъикъаталда нилъеда малъулеб бугеб, кинаб хӀурматалда чӀужугӀадан жий йикӀарай, цинги исламияб дин бачӀун хадуб кинаб хӀурматалда жий йигей абунги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги бичӀчӀанани, лъазеги лъанани, гьеб мехалъ нилъеда лъала исламияб диналъ нилъее щиб кьун бугеб абун. Хадубехунги нилъеда лъазе ккола, исламияб диналъ кинаб кӀвар кьулеб бугеб хъизамалда тӀад. ТӀуцабесеб эргалда. Исламияб дин гъуркье чӀараб буго хъизан гӀуцӀиялъул ахӀкамал баян гьариялдалъун, гьединанго шариял хӀукмаби рициялдалъунги, цин-цин жиб-жиб жо доскональный куцалъ баян гьабун, цин-цин общий куцалъ баян гьабун. Гьединанго исламияб диналъ баян гьабураб буго гӀагарлъиялъе ругел асбабал, рос-лъадиялда гьоркьоб гьуинлъи бижиялъе ругел асбабал, гьезул бищунго лъиял асбабаздасан ккола щибин абунани исламияб дин ккве. Щай Къуръаналда жанив: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Лав анфакъта ма фил арди жамигӀан», аварагасдехун гьабулев вугев хитӀаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, ракьалда бугебщинаб жо дуца кьуниги, Бичасул авараг, ма аллафта байна къулубигьим, дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб рукьи гьабизе букӀинчӀила. Аллагьас абунила, Аллагьасул диналдалъун гъол вацаллъунги лъугьанил. Мисалалъе босани, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, гьединанго Хадижатидаги гьоркьоб букӀараб рукьи халабе. ХӀакъикъаталда аварагги вукӀарани жакъасел къуялъ ругел молодёжь гӀадинан чинренал, гурищха? Хадижатги йикӀарани, радияллагьу гӀангьа, гъозда гьоркьоб гъоб рукьи букӀинанде. Кидавцин букӀинаран. Гьединго аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, ГӀайшатидаги гьоркьоб букӀараб рукьухъ бале, цогидал руччабазда гьоркьоб букӀараб рукьухъ бале, гъоб рукьи букӀана гъозул, жал Аллагьасул диналде цӀикӀкӀун руссанагӀан чи гӀагарлъула. Хъизан букӀа, русу-жамагӀат букӀа, хӀукумат букӀа, букӀараб букӀизе те инсаният, гьел ккола диналдехун руссарал чи, Аллагьасул рахӀматалде руссарал чи. РахӀматалде руссарал чи. Гьелъ Аллагьас Къуръаналъ жаниб хъвадулев: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва анистагъфиру раббакум, сумма тубу илайгьи». Жалила, Аллагьасдехунги руссанани, тавбуги гьабунани, юматтигӀкум матагӀан хӀасанан ила ажали мусамма. Аллагьас гьезие берцинаб гӀумру кьезе бугила дуниялалъул рукъ лъугӀизан. Дуниялалъул рукъ лъугӀизан. ТӀукӀалъ гьечӀебгӀан лъикӀаб гӀумру кьезе бугила Аллагьасилан. Ай, камилаб гӀумру кьезе бугил. Гьелъ исламияб диналда гӀуцӀараб хъизан кидаго букӀула мисалияблъун букӀараб къарнуялъги букӀараб заманаялъги. Амма модабазда гӀуцӀараб, роскошазда гӀуцӀараб, шагьватазда гӀуцӀараб, лаззатазда гӀуцӀараб, гьеб рукъ ккола кабайтил гӀанкабут абухъе, хъанхърадул рукъ гӀадинасеб, я гьури кколареб, я бакъ кколареб, я цӀад кколареб, я квач кколареб, щибгоцин пайда гьечӀеб жо. Нижего мунагьал чурав Исуца бицана, патагъалда вукӀун вугила цо цыганав тӀад чӀвакулеб сеткаги бан, квачараб къуялъ, ацинги гьуриги бахъулеб къуги гъоб, клеткадаса къватӀибе килищги битӀун абулеб букӀун: «Ой, как на улице холодно», – илан. Гурищха? Как раз гьеб мисалалда букӀула рукъ, гьединан диналъ гӀуцӀичӀеб рукъ, кабайтил гӀанкабут, расгицин батӀалъи гьечӀо. Исламияб диналъ гьукъула щиб абулеб жо? Хъизан биххулелщинал жалаздасан. Усрат, гӀуцӀи биххулелщинал жалаздасан. Ва гьеб биххулел жал щалин абунани, тӀуцебесеб ккола цӀар тӀами. ХӀакъикъаталда нижее бищун рихараб жо ккола кӀиго жо. Гьеб кӀиябгоги ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалъе бугеб бомба. Цояб ккола ядерный бомба, цояб ккола атомный бомба. Щиб гьеб абунани, тӀуцебесеб цӀар тӀами. Гьебги ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хӀакъалъулъ абураб, бищунго хӀалалаб жуялъул Аллагьасе бищунго бокьулареб жо кколила, Аллагьасул ццин бахъулеб жуялъул, хӀалалаб жуялъул, ат-тӀалакъу, цӀар тӀами. Гурищ? Бищунго бокьулареб жо. ЦӀар тӀамияс щиб абулеб? Балагьал тӀаде цӀала, хъизан биххизабула, рукьги тӀагӀула хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб ригьин гьабураб махалъ, яц-вацалгицин лъугьула цоцазда кӀалъаларелъул. Гьеб нилъеда бихьун лъалеб жо буго. Гьединанго лъимал гӀадада хула, эбел-эмен чӀаго ругониги, гъол лъугьула ятимзабилъун, эмен-эбел хвараздаго гӀадамал цӀикӀкӀун гурхӀулел гъоздасаги. Гъол руго эбел-эменги хвечӀел, эбел-инсуца миллатги гьабуларел, гӀагарлъиялъ эбел-эмен ругин абун тезеги тарал, я дов эмен хварав ятимасул гурхӀел щвечӀеб, я эбел-инсул цинги ха миллат щвечӀеб. Гурищха? Гьуркьур хутӀараб. Гьебги гьабула цӀар тӀамиялъ. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола, цӀар тӀамураб заманаялъ гъол лъималазе щоларо эбелалъулги инсулги гурхӀел, рахӀму, малъа-хъвай, гьелъ гъол цӀарал тӀами гӀемерлъараб маха обществоялда жаниб цо заманаялъ гъолъ создавать гьабула, гӀуцӀула климат я наркоманазул, я террористазул, яги цоги къваригӀел гьечӀебщинаб мошенниказул, батӀа-батӀияб щейин абунани, невоспитанный куцалъ гъол чи гӀараб махалъ, гъол чагӀаз нилъее обществоялъе пайда гьабуларо, зарал гуруг. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб ккола цо ниж хӀинкъулел жаласан цояб. КӀиабилебги ниж хӀинкъулел жаласан ккола щиб жо? Ниж хӀинкъулел жаласан чи кафурави. Гьав бусурбанчияс дов кафуравуна, досул би хӀалал гьабуна, давай, чӀвазе вуго дов. Дов цояс гьав кафур гьавуна, давай, гьав чӀвазе вуго. Гурищха? Гьеб ккола терроризмаялъе маян кьураб жо. Ще, би хӀалал гьабун гурони дов чи кинха чӀвалев? Дов би хӀалал гьабизе ккани, дов кафур гьавизе ккеларищ? Гьел кафур гьавизеги цо-цо левый фатваби кьулел чи ратулуго, я мадраса лъугӀичӀеб, я ушкул лъугӀичӀеб, я цоги цӀалул заведение лъугӀичӀел, тӀаса-масаго жодоца лъулъун рачулел щал жал, лъулъун рачулел, цинги жодоца шариял хӀукмаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ЦӀар тӀамиги гьеб ккола чияс цо мина биххун цоги мина бан, цо мина биххун цоги мина бан, ахиралда гъов чи хутӀизе рес буго, цинги херлъиялда минаги гьечӀо. Гурищха? Миллат гьабизе чиги гьечӀо. Бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадил къуддиса сирруясул тӀехьалда буго къиса, гъос цо жодохъа гурусулъа чиясе чӀужу ячун йикӀул. Гьанже гъой чӀужу ячидал, гъов чиясул къасд ккун букӀула гъой чӀужу къватӀитӀизейилан. Гъов лъарав цинги Бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадица гъов чи ахӀизеги ахӀун, гъосухъе кьулеб буго 3 гъурущ доб заманиялъ, 3 гъурущ гьанже изан хирияб жух. Доб 3 гъурущги бусун дов витӀулев вуго чӀужу хварав чиясе сайигъат гьабун гъов кьезе. Гъов букӀула гъосда малъи, тарбия. Гъов чияс бицулеб буго, жив гъов 3 гъурущги бусун гъов чиясухъе щведал, гъосул рукъу бугебщинаб бардакги чуруклъиги бихьидал, ракӀа-рахар гьечӀолъи щибха букӀине чӀужу гьечӀев чиясул рукъуб, жив нахъвуссанила, тӀукӀа жинца хиял лъечӀила чӀужу къватӀийтӀис, чӀужу къватӀийтӀис. Гьеб буго. Цинги гьелъ жиндир рагӀи ккола Бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадил, чӀужу гьечӀеб рукъубила чирахъ баканиги канлъи букӀуларинаб. Цин-цин рос-лъадиялда гьоркьоб къири къвараб букӀула. Ще, авги вуго ханзабазул, айги йиго пашабазул. Гурищха? КӀиялго руго. Гьанже щибха ккараб цинги? Цонигиял къун чӀезеха, чӀезехъинеги гьечӀо. Но нилъеда лъазе ккола цонигиял къунги чӀечӀого рукъ букӀуларевлъи, ще, найил буго, кӀиго эбел бугунани, доб тӀалаб бикьула кӀиде, гурищха? КӀиго хӀелеко цо бакӀала хӀебтӀуларо, багъун цуяб хула, яги цо хутӀула. Гьанже кагӀан кин букӀаниги, ав бихьинчи, лъималги гьаруларев, гурищха? Бихьинчи вугевлъидал, ав къвеги цо ругьубнич буго, ще, гӀанкӀу хӀелеколъун букӀиялдаса тарихалъ бачӀичӀеб хӀелеко хӀелеколъун теги лъикӀ букӀинарищха? БукӀинарищха? Гьелъ нижер гьари бу руччабазде, Нуж кин букӀаниги тӀуран къунеб букӀичӀониги цодалгӀаги къвайин русабазукьа ще, нуж кӀиялго цо уровеналда хӀел кколлъун рукӀунги рукъ гӀуцӀцӀуларин аб. Гьебги лъазе ккола нилъед. Жакъасеб къуялъ гӀемерисеб молодёжалъул ригьнал кин риххулел? Айги ячӀула бечедаб рукъалдасан гӀемераб къайцӀаги бусун, цинги мискинчиясда макьилъгицин бихьичӀеб гӀарацухъ цо хирияб телефонги бусун, номерал крутой, жиги-жуги машинада ячӀарайгуни, машинги бачизе лъалей джипги бугей, аврусасул цинги ака машинаги гурони гьечӀунани, гьеб махалъ гъой гӀаданалъул кинаб букӀаниги цо чӀухӀиги гьечӀого букӀинищха? ЧӀухӀи гьечӀого букӀулар, гьеб маха байбихьула къири-къвара кӀиязулго, ахиралда кӀиязго цӀан тӀун рехула дов дибирас азе бухьун букӀараб магьариялъул квар, гурищха? Хадуб ракӀ бухӀун рачӀула цинги бухьизейин абун, бухьизе бакӀги гъуба батуларо, ракьанде щвезегӀан тӀун рехиялъ. Гьелъ малъизе ккола улбузги ясазда, ю, дир яс, мун берцинго йикӀайин абун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, гӀарабазул руччабаз ясазда малъуланила руссабазе кьулеб махадинан. Дов рус вачӀулагуйин, дуцайин дов русасул доб копьё абулевха долъул тӀугьи бугеб маххул жо бахъейин. Долда дов воцӀун чӀанани, кӀиабилеб къуялъ дуца досул къулдада тӀад досул хвалченги бусун гьанкъутӀейин. Долдаги дов воцӀун чӀанани, дуца кьилиги лъун досда тӀад рекӀайин, мун лъикӀаб дур хӀама бугин довинавха. БичӀчӀулугури. Гьелъ чӀужугӀаданалъулги къимат букӀуларо жиндир рус хӀамаги вукӀунха тӀад рекӀулев. Гьелъ гъолъго гьавизе ккола арабский конлъун, багьа гьечӀеб ще, гъосул багьа хвани, алъулги къимат бахилищ? Бахуларелъидал. Аллагьги лъазе ккеларищ жиндир цинги щив вугелъи, жиндирги къимат хулелъ? Гьеб жакъа нилъеца ясазда малъизе кколеб жо. Гьелъ дой ясаз рукъу рачӀизе хиял лъедал, инсуцаги абизе ккола долда, мун ана, дуе нахъ бусси гьечӀо. Тукабахъ хъван букӀула цо-цо бусараб товар не возвращается-илан. Гурищха? Гьеб буго лъезе кколеб жо. Бахълъухъа, Саду-хӀажиясул МухӀаммадил яс руссасе кьедал, цинги долъул бетӀергьанчияс цо-цо юхулей йикӀун, яцалда абун буго гъолъ, жиндие къварагӀун бугин, нахъ юссун ячӀизейин абун, дос юхулей йигин жийин абун. Дос абун буго долда абейин, жиндирго гьайцуясала, дос юхийищин хӀехьелеб, жинца юхийищин хӀехьелеб. Гурищха? Киназ юхийин хӀехьелеб? Жакъасеб къуялъ тӀутӀа чӀезе бевулеб гьечӀо, цо-цо ясазе рус вукӀизе кколев тӀутӀал нахъе рачахъулев. Гурищха? Ханасул яс ячун ятун гъос, хӀалтӀухъанасул яс ячулеб бакӀалда тухлъукьего мекъса ккун. Гьединги бевуларо, вацал. Асмаица бицулеб, радияллагьу гӀангьаялъ, Зубайр ибни ГӀавамил хъизан ккулеян гъойха. ГӀабдулла ибни Зубайрил эбелги. Жинцайила Зубайр ибни ГӀавамил чуги хьихьуланила, долъие кӀалцӀиги баланила, рукъу бугебщинаб жоялъул хӀалтӀиги гьабуланила, жинцаго гьабулеб букӀарабщинаб хӀалтӀи. Гурищха? КъуйнагӀан рус къватӀив хӀалтӀулев вугеб заманаялъ, бухӀараб бакъу, кьвеце цогидабги нерваби хун вукӀизе тегъов, букьараб букӀизе тегъоб, чӀужугӀадамалда кӀвезе ккола гъов ваччиз. Ниж тӀуцере чӀикӀаре щведал, цинги тадрис гьабизеги лъугьиндал, гъол мутагӀилзабиги рукӀун, цинги азарго батӀа-батӀияб даражаялъул кин лъида малъилев лъалареб куцалъ, бищун захӀматаб жо ккола вехьасе рехъелъ, хухалги ругемаха, лемагалги ругемаха, дугӀнулги ругема, кинал жура-уран ругелха. Гъоб буго вехьасе захӀматаб жо, ще киназего жодо-жодое гӀадлу цо рехъалъ гьабиз. Гьанже гъо нерваби хун рукъуве щведал цо-цо хъизамалда хъачӀго кӀалъайда гъолъ дида абулан, мадрасаялдаха бихьараб дида бийизабизе вачӀун вугинавха. Гъодин букӀулелъал цо-цо русас, гьел чӀужугӀадамалдаги лъазе ккола русасул состояние. Лъазе ккеларищха? Лъазе ккела, гъой гӀадин кондиционерги биччан, рукъуй рахӀатала авги вукӀинчӀевлъидал, Асги гӀемераб жо хӀехьун къватӀив вахъараб махалъ, гъобщинаб гъос хӀехьараб махалъ, дандеги ячӀун, хьитал рахъана, чухъа бахъана, квер ккун жан вачана беццо чи гӀадинан, гьез гӀодов кӀизавуна, азарго батӀияб чай лъуна, вала дида ккола гьей гӀадан, цинги кагӀан хварасеги вукӀинчӀого йикӀинарилан. ЙикӀинищха? ЙикӀулар. Амма СССР семечкаги хьулбудалъун, пультги босун, чӀунгучӀун, чӀунгучӀун, гъуни гьавун бугунани, рус вачӀизегӀан щибго хъулухъги гьечӀунани, гьанже гъой чӀужуги русас кинха хӀехьели, гъойги хӀехьулар. Гьеб цоцадехун взаимопонимание букӀизе ккола, бичӀчӀулеб гури? Лъазе ккола. Цинги кӀиго бугъа букӀула цадахъ бекьарилеб. Гьаб бугъада чувствовать гьабула гьаб цо бугъа унтараб. Нужеда лъала рекьалухъабазе гьеб лъалари? КӀиго бугъа, гьаб унтараб бугунани, гьаб унтичӀеб, гьаб унтичӀеб жибго гӀадин бекеруларо, гьалъул хӀаллъан гьалда рекъон билълъула. ХӀайваналъул гъодинаб цоцадехун, кӀиго хӀайваналъул чувстваби ругеб махалъ, гӀакълуги кьурал, кӀалъазе мацӀги кьурал, анбиял-русулалги ритӀарал, тӀухьдулги ритӀарал, хӀадисалги ругел, вализаби-шайихзабиги ругеб умматалда лъазе ккелари, цадахъ билълъине лъазе ккелари? Гьеб лъазе ккола, вацал. Гьединго нилъеда лъазе ккола. Семейный жо биххиялъе сабаблъун ккола эбел-инсуе гӀакъуба кьеги. Эбел-инсуе гӀакъуба кьеги. Гьабги жакъа гӀемер бугеб жо. Цо бакӀалда хъван бугоан, цо гӀарабас жинда цояс абулеб рагӀанила, инсуца жиндир вас хванин жинца мавлид гьабилинан. Гьеб хӀал эбел-инсуда лъимаца чӀезабизе бейли, бегьуларелъидалха, гъос гьабунани гъосиеги гъобго жо гьабула батӀалъи гьечӀо. Аллагьас Къуръаналда жанир рехсулелдасан ккола, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва къада раббука алла таъбуду илла ийягьу». Аллагьас хӀукму гьабунила Аллагь гуресе лагълъи гьабунгутӀиялдалъун, «ва бил валидайни ихӀсана», эбел-инсуе лъикӀлъи гьабиялдалъун. ХӀакъикъаталда Аллагьасе лагълъи гьабиялъул бицулебщинаб бакӀалда цадахъ буго эбел-инсул хӀурмат гьабиги. Гьединго Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Анишкур ли ва ли валидайка илайял масир». Дуца дие шукру гьабейла, дурго эбел-инсуеги гьабейла, жинде ругила нужер русси. Аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, лъабго чи вугила, къиямасеб къоялъ Аллагь жинде балагьулар. Щивха лъабго чи? ТӀоцевесев эбел-инсуе гӀакъуба кьулев чи. Жакъа масъала гӀемераб масъала бу. Москвалда сагӀибде, дура сагӀибде рукӀула гӀулухъаби, кида хадуца эбелалъухъ инсухъе ахӀар, валлагь, муцӀула жан цо нух ахӀул. МуцӀула жани цо нуха эбел-инсухъе телефоналъги ахӀун, кин кӀулев чиясда чӀез? ЧӀанщ тут. Гьел чиясе эбел-эмен кколароха. Амма чануха гъос ахӀулев жиндир бизнесменасдехун, чанухалъ ахӀулев гъос жиндир гӀарац бугев гъов чиясдехун, чанухалъ ахӀулев гъос жиндир гьудул-гьалмагъасдехун, ичӀго муцӀалъ живги гьури ваччарав, кӀиго суна жив хахизеги гьавурав, кидада гӀеладайин абун, миллатги гьавурай эбелалъухъеги, гьединанго гъозие басриялдаса басрияб ретӀун, рукъи баралдаса рукъи бараб тӀажуги ретӀун, кидаде гъол гӀелайин абун, гӀезе бич гӀадин хӀалтӀарав инсухъеги эбелалъухъеги муцӀожан цо нух ахӀулев махай къукъан: «Папа, как дела? Я занят, извини». Гурищха? Лъугьана цинги, машаллагь, лъикӀаб хъулухъ гьечӀи эбел-инсуе абулев. Гьемаха вачӀула цо Аллагьасул хӀукму эбел-инсуе щванани, вачӀула гьема цо пашманаб ххвелабизе, цо лъабго къоялъ ва эхетизе бетӀерги дуализабун, амма рекӀелъ гъосул букӀинарищха добго дуниял? Гурха, добго дуниял. Гьеб жо данде кколаро, вацал. Эбел-эмен ккола нигӀмат, цереса унгурунани лъалареб. Дун гьеб бихьарав чи ву. Ще, берзул канлъи унгуруни чиясул берзул канлъилъул къимат лъалар. Къимат лъалар. Гьел дир гьари бу, ле гӀулухъаби, эбел-эмен чӀаго руге, нужеца эбел-инсул адаб гьабе. Валлагьи, гьел цереса ун хадуб, инсанасул лакаялдаса цо жо камул, цо жоха, бичӀчӀулищ нужеда, цо жо камул. Гьеб цӀудурав чияс Эбел-эмен чӀаго ругеб маха кӀвараб хъулухъ гьабила гъозиех, кӀвараб хъулухъ гьабила гъозие. Щиб эбел-инсуца абуниги гъозие гъоб биччан тарабги ву. Букьани гъо цӀекӀаб абе рагӀи, букьани гьуинаб абе гъоз рагӀи, букьани кьабе гъоз, букьани руха гъоз, хӀакъикъаталда сундулъго лъимал къунчӀезе кколев чи. ولا تقل لهما أف. Щибго жо эбел-инсуца данде абизе бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо. ХӀакъикъаталда гьебилаха чанги букӀула цохӀо бер чӀвазе ругали щиб ккарабги. ЦохӀо бер чӀвазе. Гурищха? Гьеб ккола цохӀо бер чӀвазех. Гьеб нижерги гӀемерисеб жо цӀалулаго къватӀибиялъ, хӀакъикъаталда цинги ха бищунго нижер жакъа ракӀ нахъ бахъулев жо гьеб буго. Амма жакъа чан ругел эбел-эмен, амма лъималазе щибго къимат гьечӀелха, щибго къимат гьечӀ. Хадугъал хун хадур рукӀина мунагьал чурав инсуца абулан, мунагьал чурай эбелалъ абулан, чӀаго ругеб маха бегьуларищха мунагьал чурадазухъ гӀенеккизе, бегьулариле? Бегьулелъидал, гьеб нижер насихӀат. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ومدمن الخمر», гӀаракъи гьекъун даимав чиги, гьев чиги вугила Аллагь балагьуларев чи. «والمنان», гьединанго бадибчӀваялги гьарулев чи, дица гьаб кьечӀищ дуе, дица доб кьечӀищ дуе, дица доб кьечӀищ дуе абун. Лъабго чи вугила алжаналъуве лъугьуларев. Гьевги кколев вуго эбел-инсуе гӀакъуба гьабулев чи. Гьединанго даюс, хъизан агьлуялда мункараб жоги бихьун вуцӀцӀун чӀарав чиги. Я, дир яс, ще дуца гьал малъал релълъулел, какияб жо бегьуларугури. Я, дир яс, ще дуца гьеб лак бахулеб, дуца кин черх чурилеб, кин дуца бетӀералда масхӀу гьабилеб? Я, дир яс, исламалъул тарихалда бергьа-бергьарал ясаз гьеб жо хӀалтӀизабичӀо, «سيماهم في وجوههم من أثر السجود», Къуръаналда жаниб Аллагьас хъвалеб бу, гьел ругила асхӀабзаби, бихьинал батӀалъи гьечӀо, руччаби батӀалъи гьечӀо, Аллагьасе гьабураб гӀибадаталъ лагълъиялъ жодор гьурмае сима, магӀнавияб сурат бугеб, гьеб ракъараб гьечӀищ, дир яс, дуе? Гурищха? Яги васасда абуна гьединан: «Я, дир вас, ще дуе багӀараб гурде, ще дуе багӀарал гьал цинги макасинал? Мун бихьинчи гӀадин ретӀун ще, дир вас, чӀолареб? Нилъер умумузул тарихалъул, тарихиял суратазухъ мун балагье, цониги дуда релълъарав чи дова ватулищилан». Гурищха? Бегьуларищ? Бегьулелъидал, гьелъ эбел-эменги рукӀизе бегьуларо, щиб лъималаз гьабуниги ургъел гьечӀелъун, гъодин гъол гӀезарураб махалъ рес гьечӀо гъол лъималаз, гъол эбел-эмен рачун дом престарелыхалде кьечӀого ще, Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀи бу, захӀмат бихьичӀого, бачӀин букьараз бекьичӀого, лъилъе нилъ гьечӀого хур, гьал лъимал ккола, хур ккола нилъеца тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб. Амма щибго хӀалтӀиги гъозда тӀад гьабичӀого, эбел-инсуе гӀакъуба кьурав чиясухъ Аллагь балагьулев рагӀуларо абун хъитӀизабун эмен чӀелъал кӀалил ккун хъалиянги гъол лъималаз гъосие хъулухъ гьабилищ? Гьабуларелъидалха. Гьабуларо. Гьелъ кӀванагӀан эбел-инсуцаги лъималазда жаниб иман лъезе ккола, исламияб тарбия лъезе ккола, гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьединго чӀужугӀаданги жийила, والرجلة, чӀужугӀаданги йигила бихьиназдехун жинца релълъенлъи гьабулеб. Бихьиназ гӀадин тӀажу ретӀана, бихьиназ гӀадин прическа гьабуна. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо тӀехьалда бицулеб бу, Европаялда руччаби хӀалтӀулеб куц бицулаго, жив аэропорталда вугеб заманаялъ цоял рачӀанила баччун машинаги, ай доб груз баччулевха. РещтӀун гӀудубеги чӀахӀа-чӀахӀиял къандалъаби руссун байбихьанила базе. Жинда гъой лъачӀила, чӀужугӀадан йигоанила гъой гьаркьидасан гурунан. Гьаркьидасан гурунанихъ. РетӀа-къайги бихьиназул, чумадан бусун хӀалтӀиги бихьиназул, веце цогидабги бихьиназул. Гьединан данде кколаро чӀужугӀадамалъул, жиндирго букӀине ккола ретӀа-къайги, яшав-пишаги жиндир унусат цӀулъиялда рекъараб. Эбел-инсул адаб теялъул бакӀалда ХӀакимица бицулев, кинабниги мунагь Аллагьас нахъ бахъулила, цохӀо эбел-инсул тараб гӀакъубани, гьез гьабураб гӀакъубани хутӀизегӀан, гьеб дуниялалъул рукъубго Аллагьас гьесда бихьизабул. Гьев чиясе къварагӀани херлъидал жиндир хъулухъ гьабизе, рес гьечӀо гьес эбел-инсул хӀурмат гьабичӀого. Гьединанго лъабабилеб ккола гӀагарлъиялда гьоркьоб къутӀел гьаби. Гьеб ккола гӀумру къукълъиялъе сабаб. КӀванагӀан гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьенабизе ккола, цуяб рахъ бугониги къунги чӀезе ккола, кӀиялго бергьунги маслахӀат лъугьулар. Гьеб нилъеда лъикӀал чагӀаз гьабулеб васиятги. Гьединанго ахирасеб, нилъер заман лъугӀулеб букӀун, ахирасеб ккола халкъалда гьоркьоб зина тӀибитӀиги, гьеб ккола обществоялда гьоркьоб цинги хъизамал риххиялъе сабаб. Гьелъ нилъеда бихьула хӀайваназул семьяби рукӀулар. Гурищха, дозие батӀалъиги букӀуларо кибе щибаниги. Гьелъ инсан жив вукӀине кканани рукъ гӀуцӀулевлъун, гъов вукӀине ккола исламияб диналъ бихьизабухъе магьариги лъулевлъун, никахӀги гьабулевлъун, нугӀзалги чӀезарулевлъун, шариял хӀудудалги цӀунулевлъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги нилъеца бицараб битӀун бичӀчӀизе, нилъеца нилъер темани тулев гьанже цо кӀиго рагӀи абизе нилъеца Исрафил хӀажиясеги рагӀи кьела, щайилавунани нилъер дажакъа лъала нилъ ругеб общество, цинги исламалъул хӀукумат гуревлъи, гьелъ кӀванагӀан кӀиябго гелелу цадахъ рекъон бачанани гӀемер жо гьабизе кӀолаха. Дунин абун, русас керен бухун, дунин абун, чӀужуялъ керен бухун, рукъуб гъавгъа ахӀи-хӀур гунин жо лъугьуларо, гьеб ахӀи-хӀур гьабизе гӀемерасезе къварагӀунги букӀана. Гуриша, гьелъ кӀванагӀан нилъеца рекъон бачанани гӀемер жо гьабизе кӀола, гӀадамазеги жакъа бичӀчӀи къварагӀун буго, дагӀба-рагӀи къварагӀун гьечӀо. Цо кӀиго рагӀи, Исрафил хӀажи, дуцаги абиха, вац. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. АлхӀамдулиллагь, нилъ Аллагьасе буго хъаликь. МухӀаммадил умматалъул даражалъул бижараб. Жиги дерец Аллагьасе жакъа нилъее гьадинаб рес кьураб исламалъул рагьун бицизе, гьеб нилъее бицизе гьадинал гӀалимзаби кьураб. Нилъеда лъала гьаниб чӀахӀиязда Къуръан малъизе чи вугонаниги, гьенив ине чи рес гьечӀолъиялъ, гьеб лъугьун загӀиплъи ккарал чагӀи гӀемерал руго дир гӀумруялъул, дир возрасталъул чагӀи. Гьанже ГӀали-хӀажияс кутакалда ратӀлай рагӀанда щун бицана гьаб хъизамал гьабиялъул, ригьиналъул, цинги гьезда гьоркьоб кколеб рокьи-хинлъи, махӀаббаталъул. Гьелда тӀаде жо бицине кколарав чи гӀадал вукӀина. Бугониги баракаталъе рехсон тела, СагӀид МухӀаммад-хӀажи чӀаго вугеб мехалъ вукӀана гъов, довги, дунги, Рамазан МухӀаммад АхӀмадги ниж ана кӀудиясухъе, бакълъи кӀудияв кӀудиясухъе цо щвезе зияраталъе. Агъаб Хас МухӀаммадилазул хъизаралъулгун лъикӀаб берцинаб гьоркьоб вукӀана цо диналъул вацасулха. Гъос кӀвар кьун гьикъулаан гъол цоги муридзабазулха гъол, цоги гъол. СагӀид МухӀаммад гьикъана гъозул хӀакъалъулъ, гъос гьезул щибилаб лъимал хъизабураб. Гъос абуна, валлагь, гьезул васасе ригьинги гьавунила, гьезул васги рукъалда вуссинавунилан абун. Валлагь, дир цӀакъ лъикӀаб гьабун бугила, цӀакъ лъикӀаб гьабун бугила, гьеб ригьин гьабиялъ гьесул бащадаб дин цӀунулила. Гьединаб жо буха гьеб ригьин. Бащадаб дин цӀунараб мехалъ, ригьин гьабиялъ, гъо бащадаб руго гъосда цӀунизе хутӀилищха? Гьеле гьеб мехалъ гьес гӀакълуги хӀалтӀизабунани, цинги гьеб тӀубанго варчӀарав хасатарав чи вукӀуна. Гьанже адабалъул бицидалха, ГӀали-хӀажияс нилъее гъоб рокьи-сардила гьоркьоб букӀана адабалъул. Цо дида рагӀараб къиса буго гьадинабха, гьобги бицина нилъего лъан букӀине. ЧӀужу ячанилаха, ячун, гьоркьоб мес балила гъой чӀужу унтанила гъов чиясул. ЗагӀиплъанила гъой, унтухъе гъойги тун гьав сапаралде къватӀив ун вуго. Рукъ вачӀиналде жегиги лъикӀго унтун ятунев гъой сахлъичӀого. Гьанже рукъун къварагӀан гьасул канлъиун, канлъиун гьав бецлъун вуха гьавги. КӀиялго гьанже щокъал чай ккеларищха гьав? Гьанже гьай хуниго, гьагъай гӀадан, къокъиго бицила, ва гьанже хун гъойги юкъун, хабадаг нахъвуссине щивавураб мехалъ, гьав гъой юкъизе дова хабада арав чи, гьав гъеж ккун дова вачарав, цавулелъул гьав. Дос аму гьаза гьаниб нахъе руссинехъа, нилъ гӀадамалда нахъвуссани, нилъги нахъруссулел ругин гьанжин аму гьав чиясдаха. Гьас аму жив дагьавги чӀелин мун айин руго, вахӀ, жу кина мун беца мунги атун жу инищха нахъе муцин, гьас амуцинги жу беца вечӀин. ВахӀ, гьеб кин хана муцинги. Валлагь, дой жинца ячараб мехалъ сахай йикӀанинха дой. Дой щокълъанин, гьанже долъул ракӀ-макӀ батун, щибдай жинца гӀузру балайилан абураб мехалъ жинда бищун маслихӀат кканиха бецлъанин абун абиз. Цинги гьагъай лъул ракӀ бекараб жо ккечӀого букӀиялъе, абун букӀанаха жинца жо бецавгилан, жо бецайчӀинан буго дос. Гъов лъикӀала мехалъ ваги нахъе чӀун нахъе уссинарищха гъов, гьалеха адаб. Гьеб нилъеда бажарулеб жо батиларо, гӀемер чиясда гьеб жо гьабун хъацанги. Бищун иман загӀипаб мех букӀуна, чи вакъараб мехалъ гӀандисес аммуха, илан ам букӀуна, бицун нужеда рагӀараб жо букӀуна, гъов дур иман щибин араб мехалъ, нужеда лъачараб мехалъ, орцӀи бугин амму доса. Гьанже хӀакъикъаталдаги гъов вакъараб мехалъ загӀиплъун букӀунаха иманалъул рахъ чиясул. ГӀавлухъарна росдаде данделъарал, гъоб къорохъ бежулеб, гъоб чедха къунала жаниб бежулеб цо рахъ тамахаб букӀуна, гъолъул цо рахъ къаркъараб букӀуна, букӀунаша хурустал щиб букӀуна цо рахъ. Гьанже гьаб кидаго гьагъаб къвакӀараб рахъ тӀолеб букӀуна гъоб хъизаналъе гъов росасех. Тамахаб жиндихъе вугитун. Гьанже цо къвалъ амусин гьаб кидаго гьасеша букӀине кколеб, гьаб жекъа ница тамахал тӀелин, гьаб жиндицаго кваналин абун, жиндагоги абун, гьагъаб рагӀиги абун, гьалцинги гъоб жиндие тун буго, гъоб тамахабаб досда цебе лъун буго. Гьай дуда баракатлъи, гьай дуда баракатлъи, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц бугоха, жекъаги жунца гьаб жиндие гьаб тамахаб рахъ кьура. Гъоб къвакӀараб бегутун кидавсе. Гьаб балайха мун, гьадалъе бокьулеб букӀунха гъоб къвакӀарабаха, жиндиего бокьулеб жо, гъо жинца кваначӀого, досе кьолеб букӀуневаха гъой. Досе жиндие бокьулеб тамахаб гъоб бицичӀого, гъолда гъоб загьириги гьабичӀого, гъоб гъос кьурабги кванан чӀарав гъов, кӀиясаго баччун бугеб яхӀ бихьулищха цо ва ракъиялда аскӀоб, гьавалеха гъоб адаб, гъоб хъизан кинха бихьилан. Гьанже гьединал жал рукӀунароха гъозда гьоркьоб, гьанже гъвагъайго кавунареб хозяйство букӀун буго цо. Гьаб цо къватӀа хъизаналъ абулеб буго, яре, гъой мадугьалазул, гъой вихьарищхан, релъа, рохи, гьадинаб жо аваданлъи букӀунеха, гъозо баласа рагӀулеб жо. Гьаб нилъер гьаб бутлуизе рутлъунар, гьаб щибда гьаб гӀиллагӀаги. Яре, ай, гъова цо гъозул щибда буган биххизин, лъидал лъазе гьаб жо чӀалгӀун бугинабха гаргади чӀуга чӀечӀогойин абулеб буго. Гьеб цо къвалъ ун вуха гьавцин, гӀакълулъун гъоб рагӀиги босун, ва щвараб мехалъ жаниве теларищха, салам калунтӀана гӀодов чӀвелде, цин гъова цо гьаниб лъанхъулаго, стуралъул рагӀалда букӀараб хрусталил цо ваза речӀчӀуна дов бекун буго, гьав арасулха, цо мадугьаласул. Гъосул гӀодоса кодоб босун бахъилелде яккун вачӀана гъой жани гъой чӀужу гьасул. Гьанже гъоб хрустальный жо бекараб чӀужугӀаданлъун кинха букӀинасин, гъозе бищун гьоркьоб жо лъаб цӀарагӀа букӀунасинги. Гьас аммаха, валлагь, чӀужу гьаб жо балайха, речӀчӀуна дов беканаха жиндихъа гьаб жо, какаб гӀайиб кканаха жиндир жакъайна буго гьас. Гурин, гурин, амма гьеб дур гӀайиб гури. Гьеб бугин жиндир гӀайиб. Гъоб стуралъул рагӀалда лъечӀо жинца гъодоба ракьандай къазавулъун букӀарабани, гъоб дур рахъан речӀчӀуларан гурищ гъоб гӀода бугьалъцинги. Валлагь, гуриха, кин бугони жудо гьаниги, валлагь, берцинго лъанхъизе кколаанихха гъоб, кканиха гьеб жиндир гӀайиб абун. Гьанже гьеб гьаб жугин лъарда бакӀалде жо лъезе рахъайин абун, гъоб халкъ къотӀизе тун гьалцинги, ва бегьараб гьоболлъи гьабун рукъов вуссинарищха цинги. Щвараб мехалъ абун буго гьалъ, щиб ккараб бихьарилъ гьанир рагӀари жогойин абун, валлагь, рагӀаниха дир чӀужу абун. Щибха ккараб, щиб бозул гьалжин? Валлагь, гьадал кӀиялго гӀабиял ругинха, кӀиялго. Нилъ кӀиялгойин абун, кӀиялго ритӀарал ругин. КӀиялго гӀайибал ратараб мехалъ, гъозул ханцинги дагӀба кинха. Цо дица бицилазе, я цаликъа нижер 50 соналъ бусаде йикӀар гӀадан. 50 соналъ. Гьанже 67-абилеб соналъ ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясухъ армаха мунагьал чураяв Иссуца аму къуддиса сирругьу, яцалъул яс йигин жиндир, духъа цо вирд буссизе къваригӀабилан, хадин унтар гӀаданги йигин. Ос ам унтун абун хвезе кколаро, дир вас, хвезе ккани унтизе кколаро. Алъ жинца бицунеб дие гъуртӀи суал кӀелцал хварихъ. Жинда ккани исана хвезе кӀиккуцигин жилав, гьебго дун авзе кӀиусуна цебе. 50 сумана гӀадамалъ бусад, гьавруса сай гӀадамалъ абуна букӀизе кколилев хъулухъ. Къуйна радал хьаргаби пеканиялги хӀалтӀулан гъав, щибго саялъи габичӀ анкьго лъимерги кӀиго вас гъолъ бусад гьавуна, унтар гӀаданалъ бищун хадусев мадрасаги лъугӀун нижер русулъ щуго-анлъго сона дибирлъи гьабуна гъос. Щуго-анлъго. Гьанже щиб ккараб? Гьанже херлъараб мах бусадеги айги, херлъараб махалъ гьанже канлъи умуана алъул бетӀеранчиясул. Ала канлъи бихьулеб ягъаризе кӀоларе, аста канлъи бихьулареб вагъаризе кӀолеб. Ай цинги асул пульт управления гӀадинас гӀадан мунагьал чурав. МухӀаммад, гьанив хунтла. МухӀаммад, дуве хунтла. МухӀаммад, гьанив парчи. Кинабго гьабулеб. Машаллагь, машаллагь. Гьанже инегун гъо бералса хъал бахъана асухъ. Машаллагь. Гьанже ункъуй кьарав чи хав, бихьана асда канлъи. Нуж бицун божаха, БетӀергьан, дуда унго эсул вукӀарав вухьи бихьизе лъикӀаб. Эсул вукӀарав вухьи бихьизе лъикӀаб. ВачӀа-вачӀарасда бицун. Гьанже хъизанги унтареб мунагьал чураб. Авги канлъи бихьулареб, гурищха? Цинги гъаб бихьар, гьеб канлъи бихьараб мах, вала, меседил мегӀер кьун букӀаран, эсие эб жугого букӀинаро. Жуго букӀинаро. Гъодинав вуха рукьи. Дов КъулетӀмасав ана ГӀали афандила мун чи, лъикӀав камил гӀадамасан чи къузисеб. Дос бицана нижее, ГьуцӀалъ ГӀабдулмажид МухӀаммадила абун довги камилал гӀадамаса чи, асул чӀужу йикӀанила 20 суналъ бусаде ккарай гӀадан. 20 суналъ гъудунисан квенги кьун хьихьана гъосай гӀаданха. 20 суналъха. Жуванжи гъойги хун, гъосухъе зигараялъ арамахалъ, гъосда абула жинца: «Я вацинха МухӀаммад, дудаса цо цинги ха захӀмалъи борхарагӀан жо кканин», – абунха. ХӀакъикъаталда гъосие захӀмалъи букӀинарищха? Гъос абунила, ГӀали-хӀажав, дир вац, абунила, гъос жинда гӀурму цадахъ арай гӀадан ятӀалъи бигьаяб жо батичӀин жиндиейиланха. Гъодинаб букӀула цо хаб, иман бугеб бакӀалда, дин бугеб бакӀалда кинабго букӀула, нахадуйилав, гурищ гьаб цо халкъалъ? Нахадуха. Ва иман гьечӀеб бакӀалда проблемаби, обанкротить гьавун, цинги налъаби ккун, кредитал усун, аварияби ккун, азарго батӀияб валарахас букӀула. Ще гурелъидал, аб дунял битлъинабулев чи Аллагьлъидал вугев, нилъее лъикӀаб буго Аллагьас рилълъинарулеллъун рукӀизе, нилъго цӀакъаллъун инчӀо. Гьелъ аварагас гьавулев вукӀараб дугӀа бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, БетӀалла, дуцайила жив жиндир напсалде тӀамун тугейилан. Гурищха? Нилъги жакъа къуялъ руго, напс гурун инчӀучӀелалан лъугьун нилъги руго. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего, цинги малъизе нилъеда 14 векалъ имамзабаз малъана, асхӀабзабаз малъана, анбиял-русулаз малъун, Къуръаналъ малъун буго, нилъее цохӀо гьенеккизе къваран мухъаца. Нужееги кӀудияб баркала, изанчи нужер вачӀунги вуго, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, нахъе-нахъеги гьедин рачӀине.